Oto nowiutki Xiaomi 17T Pro. Rozpakujmy go. No i mamy naszego smartfona, jak on się naprawdę ładnie prezentuje. Ale sprawdźmy, czy działa. Mamy to, włączył się. Jak tu naprawdę wszystko płynnie działa. W pudełku oprócz smartfona znajdziemy jeszcze kluczyk do karty SIM, kabel USB A do C, dokumentację techniczną oraz silikonowe etui. Załóżmy sobie to etui na smartfona. No i tak to się finalnie prezentuje. Etui tutaj naprawdę fajnie chroni wyspę aparatu. A jeśli chcesz się dowiedzieć więcej na temat tego urządzenia, no to obserwuj nasz kanał, bo już niebawem pojawi się na nim pełna recenzja.